lokho before udraw ya sewugwala or after because draw yokhu ngithome ku-19 1987 thoma ukuthatha ya ukuthi zaphuma itrip sahlala eThemba Lethu bathi sokubona eCarlton Center then saya ne-airport bathi sokubona ne-fly khona lapho so ngathoma nga-inspire into engizibona kwezi noma sengiba-obsessed ngiyazidroya-ke ngivezo-ke ya na ubonako lapho uyabona muzi lapho kunalapho kunene-fly yehla yenzani lapha mabona uze nanzi izinto esesirhubhulile incwadi seseyimpala yeah yo yeah so isithombe leso ikule leyo ekhaya bekuyi-Benedict so umdala wathenga ikulu ebayibiza ukuthi difference wayichange faka bekathatha indrum azisika indrum ayichange wayenza njalo dani-ke zange besiyi-enjoy nenkulu leyo ngoba yathi kuphela ke si-enjoy ukuthi sikhambe ngayo ngoba ifuna i-Randista show yafuneka lapho bese bambhaya out amakuwa bayithatha so mara mina ngiphethe ngithanda udraw yokunje na ungathi uyacheka lapho wayidraw yabo so i-drawing ngiyinto engayibona ese-career ukuthi ayikhona into le muzi ngiyayikhona Chevrolet ifake ne-number plate mabona yabona awinumber plate incwadi le ngiyanini yong incwadi le ngiya-86 lapho kulagabe sihlala khona uyicala khona indlu le yiplan yakwenu le ya kwakusekhaya eDakathon nasahlala khona khubani wakubekela yona bese ngizibeka incwadi into eziningi angazilahli that's why nama-archive ngiyabona cala la ubhale ngaya kanje athi nge-archive basho mina ngibetha ne-SABC ngibetha benginga-obsession ukuthi everywhere la ngiyakhona ngiyashuta but ngiyabeka into ezingazibeka because la ubhale marapong kwamabona kulagabe sihlala khona lapho okulabe nihlala khona esikhathini sakade uyabona-ke nasi iJohannesburg lapho ngicabanga ngiyinto nekayi-1 ngathi no ngizoyithathabeza ngiyidroye njalo njalo siJohannesburg yabona ene nge-boy pen udraw nge-ball pen mabona kanti i-drawing le kufike la seyizoba yi-3D khona ukudlula lapho so ngiyo esizokuza kiyo leyo nase usiza emafilimini nase siza ku-topic yefilimi bengifuna la udraw khona i-stadium ungakithiza amanye lapho kukhona somewhere khona ngaphakathi mara kuzokuvela umbukile yakona khumbuleke sozibeka graphically sorry so